Per signum Sancte Crucis, de nimicis nostris liberanos, Deus noster. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Angelus Domini nuntiavit Marie, et concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ece ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caru factum est, et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Gratiam Tuam, quesumus Domine, mentibus nostris infunde. Ut qui angelo annunciante, Christi Filii tui incarnationem cognovimus. Per passionem eius est crucem ad resurrectionis gloriam perducamur. Per Oedem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et et in saecula saeculorum amen gloria patri et filio et spiritui sancto sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum amen gloria patri et filio et spiritui sancto sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum amen angele dei qui custos es mei Me tibi commisum pietate superna illumina custodi rege et governa. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis.